sibe into eyodwa, sibe into eyodwa, sibambane ndawonye ukuze impilo izoya phambili, ukuze impilo izoba nenqubeko eya phambili. South Africa ayiyona South Africa nje umuntu oyedwa, South Africa ngabantu, South Africa ngabantu. Ilokho iflag lize libe khulu ngaka libala namakhalas amaningi, ne-national anthem yezwa nje ukuthi they include ama language amaningi ukukhombisa ukuthi South Africa njena, ukuthi njena simunye, our country, our mother country Africa. Inkulu kabi lento leyo. So bafowethu, kuningi ukuba kwenzakalayo, kuningi ukuba esikubonayo, kuningi ukuba ukutrendayo, izinto ezingekho right, izinto ezingekho right nje izeneze ezingiphatha kabi kakhulu, ezingithintayo nami ukubuka izwe lethu lifastbekile. Bafowethu, mina benginesifiso la, isifiso sethu sihlalela phansi futhi sinabafowethu lento sayibona ukuthi lesimo lesibhekene naso sokuthi nje umuntu wemsebenzi ayikho, abanye bamba inkunzi ngenxa yokuthi nje bafuna ukuxosha indlala ekhaya, balanjiwe, abanye bamba inkunzi ngoba banezifiso zokuqala ibhizinisi elithile, abanye badayisana emzimba ngenxa yokuthi banezifiso zokuqala into ethile. Abantu abanamaphupho amaningi kakhulu. Manje indlela yokuqala, the first point, baqala ngendlela engayilungile, ufuna ngendlela elungile, bavele bethi ngiphuza amanzi ngaka left, ngizama ukugunya ngapha sengigunyile. Ayenzekile le nto leyo. Uyabona ukuthi ngeke ngifike ngiphuza amanzi ngapha, ngizama ukugunya ngale, sengifuna ukugunya ke manje ngehlise, akusagunyeki, sengigunye ngapha. Bafowethu, umhlongo kakhulu le nto leyo ukuthi uzoyithola nje usuyifaka enkingeni ngenxa yokuthi ufuna ukufeza iphupho lakho, ufuna ukufeza ufuna ukukhanyisa ikusasa lakho, ufuna ukwenza into ephathekayo. Sasibona ke nabafowethu into lena ukuthi bantu abamnyama sizwe sonke, South Africa yonke, besicela ukuthi sike sihlangane sibe sonke, sihlangane sibe munye, silekelelane ekutheni ukuthi siziphumelele. Ngoba iSouth Africa njengamanje mina ngiyibona njengokuthi iyihlathi eliminyene umude, uma usufikile etikilo lelo hlathi lelo liqaqene, isihlahla nesihlahla sivimele sodwa. Kanti ukube siyahlangana sibe into eyodwa, singagcini nje ngokuminyana kuphela, sithwane ngenhlamba, sibulalene sodwa, yabona nje lonto le ayilungile ukuthi sibe against each other, sikhombisa ama suicide. Phela umucindezelo omunye umuntu omnyama suicide leyo. Ngabe siyabambisana sibe into eyodwa eqhubeka phambili. Bafowethu lana sinokuthi lento esiyilonduzile nabafowethu esicabangile ukuthi sihlangane singabantu abamnyama sibe ndawonye. Ngeke sisebenze ngaphandle kwalokho. Ukuhlangana kwethu, ukubumbana kwethu sibe into eyodwa. That is a big thing. Omunye ukhiye nje loyo ongeke uzubhaleke. Omunye ukhiye nje loyo onenqubekele eyaphambili ngendlela eyisimanga. So bafowethu, mina benginesifiso sokuthi onebhizinisi elithile elincane akafisa ukuliqala, washo ama-fundings, bafowethu silekelele youth, zama ukuphumelelisa youth onebhizinisi elincane afisa ukuliqala. Manje indlela yokuliqala akahasi nakukezitha, i-planning ikhona, ukuthi sikhona, kodwa indlela yokuqala niyazi bafowethu, ukuze wenze into udinga imali ukuze wenze imali. That's the thing. Ngeke uzishintshe futhi lonto leyo, ngisho ufuna ukwenza. So onebhizinisi elincane ofuna ukuliqala ukuze phambili, ukuze uzoqashana lo makhelwane loyo, qasha noma khona eqosha indlela ekitchen, kitchen. Uyabo, kwazi ukuthi umnotho wethu ezisizwe ukhuphuke kakhulu, usibe nomnotho olungile, sibe nezinto ezikhazimulayo siyizwe, ngoba South Africa nje sibakhulu. We are big country, a very big one. Manje bafowethu, ngalokho singeni South Africa ibinkulu kabi, singeni South Africa ibinkulu ngendlela esimanga. Bafowethu besinokuthi uma uyeza wena uyang inboxa Facebook, usibani Mchunu,
Kinqoqhazi Facebook, TikTok ngikhona uKinqoqhasi kuzo zonke inkundla zokuxhumana ngatholakala ungakhona uku-inboxa ngizoyifaka inamba engikhona ukutholakala kiyo uma unesifiso sokuthi uqala ibhizinisi lakho manje ushoda ngama-fundings. Asisho ukuthi mfethu sinamandla uthina ukuthi sikhona ukudla sikujijele phezulu sikhala kanye nawe sihuzuka nawe sihamba nawe uzukuphumelela sikukhupha siyagijima sigijima lento lebhemi impumelelweni sithi imbhemi masiyincenga ilokho sizozama yonke indlela ukuthi ugcine yaphumelela lo muntu ngokuthi sikhona ukuthi si raise ama-fundings njengokuthi si host ama-event ngoba njengokuthi ama-event si raise ama-funding ukuze umbhemi ezophumelela yabo ukuze umbhemi ezokhona ukuya ephumelele eyephezulu empilweni. Sizane sibe munye sizwe sonke sibe munye ema-Afrika amahle. Siyathemba kakhulu ukuthi uma ungasisebenzi kanjalo singaya kude kakhulu empilweni. Ubonga kakhulu singabantu abamnyama nje Afrika yonke is big love. What is your name?